ADC chongmarini sal gana wngwi phairwrwk kaisa bodol bai tei kaisa bodol choprop laimani, seja laimani mangpili bo salbrumno mokol bwskango sal koroya nugwi tongo. Abo haino sangrong salo bo 23 Ompi o khopjak Chechua hatio kaisa kuthum panda khlai kiphil phaimani jorao achomsa IPFT ni samung sita tangnai adongrok Tipra Mothani adongrokno choprop phaikha. Koktwmao saimankha, chongmarino naharwi bodolno kwrak khlaina twiwi hati kuthum panda khlaimani Tipra Motha. Kuthum panda khlai kiphilmani jorao achomsa IPFT ni samung sita tangnairok phaiwi Tipra Mothani adongrokni sakao it tei hadul khitarkha, abo bai sak dukhu mankha Tipra Mothani adongrok. Motha IPFT sakni hamkraini bagwi simi uansugwi dophano torjakyawi lukurokno phemlogwi tongo. Abono joto tongkwchang lukurok tabuk saimankha. Aboni bagwi bubagrani thansao phaiwi bubagrano kwbang vote bai kwplai khlainani tei Motha IPFT no kaisa vote phano ta rwdi hwnwi sakha kokthumnairokni bwskango Tipra Mothani adong. Bazar soba khaiwi hinwi phailaimani, hothat sa IPFT song phaiwi chwngno akromon khai phailaha. Akromon khaimani bisingo borok buyang rokni tei kusung rokni tei ithairok koklaiwi ang ani oro bohogo nang tabok. Pura nangliya kasai thaha, hai phano dag rok wngbailaiha, kwsa rok wngha. Hwnkhe tei chini oro tongnai bazar sobani lukurokno ang kaisa kohir musugo. Tabuk norok nugwi si tongbai khana jotono. Ani oro khe akromon wngmani twi. Raja nubo. Hai kheno norok jotono support.